Abagumyabanga b'umugambwe CNDD FDD ku mutumba Karagara, zone Buruhukiro, muri komine Rumonge basabwa kuzosidukana niyonka mu kuja gutora mu matora yimirije. Ako kamo bagategwa na Kabura Amos Mode, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD ku mutumba Karagara, mu nama n'abagumyabanga b'uwo mugambwe kuri uwo wa 23 Ntwarante uyu mwaka. Twari twatunganije inama, ni ukuvuga ubutumwa kwari kugira ngo tubibutse yuko amatora yimirije ari hafi cane, kugira ngo dushire ku rutonde rwiza no ku murongo abagumyabanga, tubibutse inyifato bategerezwa kugira, tubereke n'ukuntu bategerezwa gutonda gutora hakiri kare, hanyuma rero kandi tubasaba yuko ata n'umwe yovyirengagiza. Naho biruko, uwo munyamabanga w'umugambwe ku mutumba Karagara avuga ko ari kubibutsa gusa, kuko ngo bama batora neza kuri uwo mutumba, akizera ko n'ubu bizogenda neza. Imyiteguro uko imeze, twebwe vy'ukuri turaremye. Turavye ni muri kahise w'uyu mutumba, twama abagumyabanga bavyifashemwo neza, baratora kandi ku rugero rushimishije. Kugeza n'ubu rero ntaco turagaya. N'inama twatunganije kwari kugira ngo tubibutse gusa, ariko dusanzwe tuzi ko bama bavyifashemwo neza. Ivyo Kabura Amos Mode avuga bishimangirwa na bamwe mu bagumyabanga ku mutumba Karagara. Nimubona Excella n'umwe muri bo. Amatora yo mu kwezi kwa gatandatu, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD ku mutumba wa Karagara ahejeje guterera akamo, nsanzwe mbona neza ko azogenda neza cane mu mugambwe. Kubwanje ndiko ndaraba intsinzi ni kashi. Jewe ubwanje nzotora CNDD-FDD, n'abandi nkaca ngira ko ndabahamagarira kuzotora CNDD-FDD, nk'uko abo turi kumwe bose bahagaze kuzotora CNDD-FDD, atawundi mugambwe bazotora. Ikindi umunyamabanga w'umugambwe ku mutumba Karagara yibukije muri iyo nama no kubungabunga amahoro n'umutekano. Umutekano kuri uno mutumba vy'ukuri urakwiye, ariko rero urabizi, naho uba ukwiye ntuce usinzira. Twanka yuko basinzira bakiyibagira, bakibagira yuko uwutambana na mukeba atakubita urugohe. Imisi yose rero twama twabibukije, nico gituma n'umutekano uhari kandi bama bavyifashemwo neza.